Mntasekhaya, Leon, may your soul rest in peace. Beko kwikhaya lakhe lokugqibela lo bengumgqatswa kwisikhundla sikaceba uLeon Ncikwe eGugulethu eKapa. uNcikwe ugetyengwe ngempelaveki yokubhalisa abavoti abaza kuthabatha inxaxheba kunyulo lomasipala. IPID ithi kulindeleke kubanje abanye abantu ngokuphathelene nezityholo zokubiwa kwamatye anqabileyo axabisa izigidi ezili-14 zeerandi nawabiwa ngamapolisa kamasipala waseKuruleni. Urhulumente waseGauteng ulugxeke kabukhali udushe nolukhokelele ekundunyekweni ngomlilo kwindlu kasodolophu masipala iLesedi. Senibulisa emakhaya ukanti Ndambi Ndodwa Ndamba Nophumza sikhumba noyitolikiyo lwimi lwezandla. Uncwatyiwe namhlanje lowo ebengumgqatswa weBuild One SA kwisikhundla sikaceba uLeon Ncikwe eGugulethu eKapa. uLeon udutyulwe wabulawa kwinyanga ephelileyo ngempelaveki yokubhalisa abavoti nabaza kuthabatha inxaxheba kunyulo lomasipala noluza kubanjwa ngoNovemba. lukaNcikwe wadutyulwa izihlandlo ezisixhenxe. Usapho nezihlobo zakhe zithi kunzima ukwamkela ukuba akasekho emhlabeni. Little did we know that today sizabe sithetha ngoLeon ithulithe cwaka. Lamazwi achaza inhlungu yolusapho yokushiywa lilungu lalo uLeon Ncikwe nobengumgqatswa wombutho iBosa. uNcikwe udutyulwe wabulawa ngempelaveki yokubhalisa abavoti nabaza kuthatha inxaxheba kunyulo lomasipala ngoNovemba. uLeon was a protector, not only to us. I have also learned that he protected his friends as well. Mntasekhaya, Leon, may your soul rest in peace. Andifuna uxoka. Ndingathini it cuts deep. Besingalindelanga kuwe. Abahlali kuquka namalungu alombutho weBosa athi alahlekelwe. Nathi sikuhlala uLeon nathi sikhathazekile ngoba lo ibiworshipper ongendawo umthathe uLeon. Ndibona uLeon dumnqanqada kho ngoba ndiyavana nomamakhe. Abahlobo bakhe nabo bathe bazeka mzekweni bazityanda igila ngomhlobo wabo. uLeon be very talented guy. He was a very talented guy. uDJya, ucula, yonke into uLeon akazibandezi. uLeon bebanawo umsindo njengechomi ndiyamazi. Qha ke ndila chomi ibikwazi ukuthi awuzile into awuzukwenzeka and bengayenzi. Ukuza kuthi ga ngoku akukabikho mntu ubanjiweyo ngokubulawa kukaLeon kwaye abakwantsasana basaphanda. Ingxaki yokuziswa kwenkonzo ezingundoqo ibangela ixhala nonxunguphalo kubahlali baseSmero kufuphi naseMgungundlovu. Abahlali bathi ibhlorho bebenqumla kuyo ukuze bakwazi ukufumana amanzi kwezinye iingingqi ezisebumelwaneni. Sele kulixesha ivaliwe kodwa iye yalungiswa ebusuku. Nangona bekuthakazelela oku kodwa bathi izindlu ezininzi azinamanzi kwaye baxhalabile imingeni ephathelene nokuziswa kwenkonzo kuquka nezindlu kule ngingqi. Abahlali abangenamanzi bathi sele kuyiminyaka betsala nzima ingxaki yamanzi kwingingqi yabo. There are places with no water for 8 to 15 years, and some of these people have to live with the water tankers to deliver water for them.
Now the problem is, all of a sudden, you don't just say we have water. It just runs for 2 hours and after that it's cut. Kuyabheda singafelwa yibona njengamanje. Sinendawo njengamanje nje enedamu, idamu likhona liphakela amawadi awumakhelwane. Kodwa abantu abakhelele lo damu abanawo amanzi. So sesikhathele asazi fanele kuzokwenza njani. Aba bahlali batyhola umasipala wabo ngelithi akazithatheli ingqalelo izikhalazo zabo. Sekukaningi sihambisa ama-complaint kwimeya. Siphinde siyifonele imeya. Masiyifonele imeya ukuthi cha sicela ukuba nomhlangano nawo kodwa akukho kubuya back encwadini esisihambisa khona. Kunaloko izinto ziyanga ubuwesi, amanzi asinawo. Mina ke nje kwi-area yami ngina 10 years. Umuzi engiwakhile nguwakhe ngamanzi alethwa imoto. And again, there is a crisis of transformers. There's a transformer that burst 3 years ago. It wasn't the residents' fault. It was the fault of the Eskom people, which happened right in front of them. Ukanti umasipala wale ngingqi akafumanekanga ukuze ahlomle ngethuba sisasaza elinqaku. Le ngingqi isasokolela umbane kwa imizi emininzi sele iphile iminyaka engaphaya kwe10 ngaphandle kombane namanzi. Abemi base-Colchester kumasipala ombaxa eNelson Mandela Bay bathi baziva belibalekile emva kwezikhukhula zikaJune. Abahlali bathi nangona amagosa kamasipala kuquka nosodolophu batyelela le ndawo ukuzozibonela ngawenyama umonakalo akukho nto yenzekileyo ukususela ngoko. Bathi imizamo yabo yokuqhagamshelana nomasipala becela uncedo khange iphumelele. Sele kuziveki zadlulayo imvula ezinamandla kodwa kwiingingqi ezingqonge eColchester kumasipala ombaxa eNelson Mandela Bay izidalato ziguquke zaba ngamachibi njengoko amanzi angcolileyo emenxi ixesha elingangenyanga. Abahlali bathi sele lilide ixesha ngoku amagosa karhulumente kule ndawo athembisa ukuza nesisombululo kule ngxaki kodwa akukho nkqubela phambili. We're sitting with the water problem since that the flooders came. And you know that we got hold of the municipality and the mayor, even we had newspapers here, and we're just getting promises and promises that's not getting sorted out. Ngamakhaya ngaphezulu kwe-15 achaphazelekileyo koku ukanti abahlali bahlala bekhwele kumasipala ukuba alungise imibhobho yamanzi ukuze la manzi axingileyo ehle. There's no drainage in the streets, absolutely nothing. So the water just lies there and the vehicles get damaged. So yeah, this is what we've been sitting with for 2 and a bit months now. And yeah, not really much help from anybody to come and assist here. And it's not actually fair. Abahlali bathi ungasebenzi kakuhle kwenkqubo yamanzi kushiya ivumba elibi nto leyo ibeka impilo zabo esichengeni. If any kind of disease breaks out, I will tell you it won't only affect my family, it will affect the whole community. Usodolophu uphendule ngelithi uhlahlo lwabiwo-mali lwangonyaka ophelileyo luthintele inkqubo yokutsalwa kwamanzi. As from yesterday, we could proceed with doing order numbers and new work, and we should by this afternoon have contractors there. Uqhube wathi lo mmandla uyindawo ezala amanzi ngexesha lezikhukhula. Ngenxa yoko ucebisa ukuba abahlali kule ndawo bahlale bezilungiselele iimeko ezikumila kunje xa kukho imozulu embi nehamba nezantyalantyala zemvula. Enkulu baphathiswa yaseMpuma Kapa uOscar Mabuyane uyabhena ngakwisigwebo senkundla ephakamileyo kwityala lakhe lokwenyelisa awalifaka ngakwinkokheli ye-EFF uJulius Malema. Inkokheli ye-EFF yathetha esidlangalaleni kuba uMabuyane ufumene isidanga kwidyunivesithi yaseFort Hare ngobuqhophololo isithi makabanjwe. Emva koko lo kaMabuyane wafaka isicelo senkundla esingxamisekileyo sokunqanda uMalema ukuba angaphinde enze ezi zityholo kwaye esithi makacele uxolo. Kodwa wafana mthanyane emva kokuba inkundla ephakamileyo yasichitha isicelo sakhe. We are appealing that we are even taking the funny report that we saw for the first time, which I was never even called that there is a forensic report happening. Therefore, your name is implicated, which we only saw in court being leaked by Mr. Malema. And we still want to know how did Malema
hand landed in that report, or how that report landed in him. That shows you the level of criminality that has been happening around this, the desperation around this issue, those whom we should be believing in them, going all out to make sure that they destroy some, they abuse authority they have, they misuse the law enforcement agencies that we have. Ibutho eliphanda iziganeko ezigwenxa ezenziwa ngamapolisa e-IP lithi kulindeleke kubanjwe abanye abantu ngokuphathelene nezityholo zokubiwa kwamatye anqabileyo axabisa izigidi ezili-14 zeerandi nawabiwa ngamapolisa kamasipala asekurhuleni. Phezulu okubanjwe igosa elinqunyanyisiweyo lamapolisa kamasipala wasekurhuleni kwaye namhlanje bekulindeleke kubanjwe amanye amagosa amabini kodwa amapolisa akawafumananga la magosa kwaye la magosa kuthiwa makazinikezele emapoliseni. The suspects were involved in an alleged raid of a house in Kilani where they seized precious stone valued just under 15 million, and they failed to record that exhibit in the sub-occurrence book, but they've also acted outside of their jurisdiction. Some were even not, in terms of their responsibilities, they're not even supposed to be conducting any investigations. So they are, all 5 of them will be facing a charge of corruption. But for now, we only have 3 warrants of arrest, and we're still pursuing the 2 because 1 was apprehended last night. We are not going to stop. We're still going to try and pursue them, follow the leads that we have. And hopefully, if they hand themselves over, that would assist. But we will not stop from our side. We're going to be on their trail. Namhlanje sihleli nomnumzana uLonwabo Patrick Gulati nongumbhali wencwadi ethi Take the Gap nethetha ngomxholo wokuzifumana kwabantu abaninzi abakwizikhundla eziphezulu bengazifanelanga ezo zikhundla oku kuchazwa ngesingesi njenge-imposter syndrome. But Lonwabo, masikubulise sikwamkele, kutheni abantu beziva ngolu hlobo? Ndiyabulisa msasazi Lisakhanya. Zininzi izizathu ezibangela abantu basibhaqa bekule meko. Ngenye ixesha umuntu ukhule echazelwa into yoba ngabakho yakho. Okanye mhlambi kwindawo asebenza kuyo kube khona into ethi kuye nabantu abamphetheyo bahleli nje bayamcinezela xa ezama ukuthetha ezama ukubuza ne-ideas azithathelwa umnqalelo. So zininzi izinto ezibangela loo nto, but kakhulu iba yilaa nto umntu ayivayo apha kuye ngaphakathi ethi andimelanga uba kanti ndilapha, ingathi mna ndisendaweni erongo, ingathi ndiyenzelelwe le nto, andifanelanga uba ibalapha. Iba ke yinto ebuhlungu kakhulu leyo. Ikhe yenzeka ngenye imini kumntu ndandimkhowutsha ezawuchophela intlanganiso kwenye yezi-lawyers firms alapha eRhawutini. Wayiva ingathi uzawuwa ngenxa yendlela wayefilisha ngayo. Kanti wayekhulele ezifama ngapha eLimpopo, engazange ayicinge into yoba uyaze azoba ingqonyela kwinkampani enkulu kangaka eSandton. Ngoku xa ifikile laa nto uziva emncinci engafanelanga uba lapha. Ayikho njalo ke, ngoba lo mntu unazo izidanga zale nto, unamava walo msebenzi, ufanele uba lapha, qha yinto elapha engqondweni engaphakathi. Umntu angenza njani but Lonwabo ukongamela i-imposter syndrome? Okokuqala funeka uyibize ngegama. Ungayikwalambisi, uyazi uba le ngxaki lena igama layo imposter syndrome, kukuziva ndimncinci. But ayithethi into yoba xa ndiziva ndimncinci. Okwesibini funeke uzama ukukhangela into endingathi mhlawumbi yi-evidence yoba ufundile. Uthe xa u-interviewer weza apha kuba uzonikezela i-value apha. Awenzelwanga nceba, ulapha kuba unesakhono. So ke loo nto leyo funeka uzichazele into yokokuba ngaba noxa ndifilisha kakubi ndinje, ndilapha kuba ndize ndizofaka into esivivaneni. Okwesithathu, sulinda ude ube ready. Awusoze ube ready, ndiqinisekile nawe nam kwindawo isisebenzi esiwenzayo. Uyangena uqonda busathandabuza, kodwa tyhudisa ukuba uqeqeshiwe. Kudala uzilungiselela. Qha ke yilaa nto nje, yilaa mvakalelo yela xesha engathethi uba yinyani, ithetha nje into yoba wena funeka ngoku uzichazele uba ngoku lixesha uba ndiqine umqolo. Kwisahluko sakho sesibini sale ncwadi uthetha ngoMakhaya Ntini nowaye wathatha umhlalaphantsi. Ngaba umntu angaqobisana njani nomba ukujongelwa phantsi, ukungamkeleki nokungabandakanywa kwizinto ezithile?
lisekhanya libuhlungu ibali likaMakhaya Ntini. Kakhulu. Uyakhumbula into yobana sasiyizela siqhwaba izandla uMakhaya Ntini ephuma izandla njengomdlali omkhulu kwicricket. So ingxaki eyenzeka kuMakhaya yayingekho kuMakhaya, yayile ndawo ayisebenza kuyo kule ndawo yecricket. Babengamhloniphi, babengamamkeli. Na ingxaki ke enkulu kukuba ngaba ucinge wena xa ukula meko into yoba ngaba nguwe ingxaki lapha kuwe, kanti ingxaki kwaba bantu. So ke kwi-situation efana naleyo ndiyayithanda into wayenzayo uMakhaya, ndiyayichaza nalapha encwadini. Into yoba uMakhaya wabona uba apha andamkelekanga apha. So in other words, ayinanto kwenza nam, ingxaki ngabo. So andizozinyanzela asikathathi iibhegi zakhe asifake ebhasini ahambe anqenqeze oche stadium aphinde abuye. Xa kuthiwa kuyotyiwa abona uba bafuna uhlala naye akazifake kubo. Ndayithanda ke into yokokuba ngaba funeka uzichaze lapha engqondweni into yokokuba xa ungamkelekanga endaweni ayithethi loo nto uba kukho into erongo nawe, ithetha into yokokuba ngaba le ndawo ukuyo yiyo ingxaki. Mhlawumbi ngenye ixesha ungafuneka wena uzincothule kuyo kusuke uziphume ecaleni, okanye mhlawumbi uzame into onoyizama, but uba abade bakwamkele kusenokwenzeka uba mhlawumbi uzama uzityala emhlabeni onameva. Akudizevi uba kulo mhlaba, udizevi uba kwindawo apho uzawukwamkeleka khona. Bhutlonwabo, siyabulela kakhulu bhuti ngexesha lakho. Kakhulu ndiyabulela kakhulu. Emva kweeyure ezininzi kubanjwe iingxoxo ziinkokheli zephondo laseGauteng, ngumasipala, iNaledi, iRand Water kunye nesebe lamanzi nogutyulo kufikelelwe kwisivumelwano nalapho kudizwe ukuba amanzi aza kuvulwa kwakhona eRatanda eHeidelberg. Le ntlanganiso iza emveni kokuba abahlali bekhuphele ingqumbo yabo esitalatweni izolo kuqhankqalazo lusube imiphefumlo emibini sekwatshiswa nomzi kasodolophu. Izela Mathokazi intlanganiso ebibanjwe ekhusini kuphathelene nomba wamanzi eRatanda. Inkulu baphathiswa yaseGauteng uPanyaza Lesofi uthi bafikelele kwisivumelwano neRand Water emva kokuxhela ucwethe kwintlanganiso ebibanjwe ukusukela ngentsasa yanamhlanje. We've arrived at a resolution that indeed Rand Water will give the municipality a 2-week grace to receive the grant that they're expecting. And during that period, while they are waiting for that grant, Rand Water will then suspend its restrictions on water. And probably, as I'm speaking to you now, water is flowing back in that community. Ukanti uLesofi ukwasigxeke kabukhali isenzo sokusetyenziswa kobundlobongela ngabaqhankqalazi. Utsho esithi basebenza namagosa ezomthetho ukuqinisekisa kokuba abo banesandla ekutshisweni komzi kasodolophu bajongana nengalo yomthetho. We'll work with law enforcement agencies that regardless of how difficult and painful people can be in a situation, will not allow people to take the law into their own hands and destroy a property of any other person, especially in the constitutional state. So we've already reported the matter with the Provincial Commissioner of Police so that he can then release our intelligence community to determine who was behind this. Inkulu baphathiswa ke ikwadlulisa amazwi oxolo kubahlali ngokusilela ukusombulula le ngxaki nakusodolophu ngesehlo esimehleleyo xeshikweni izibophelele ngokuya kugcwala emswaneni kumakhaya amaxhoba aphulukene nobomi. We apologize to the community of Lesedi. We extend our sincere condolences to those that passed on, and we also extend our sympathies to the family of the executive mayor. And we've assured and we hope that the police will do everything within their powers to identify those that have behaved the way they've behaved. Uyisonge ngelithi nakubeni kukho amagingxigingxi aphathelene nesibonelelo sezezimali ekufanele okokuba sinikwa umasipala waseLesedi, bengurhulumente wephondo baza kugwadla amaqhinga okujongana nawo lo mba kweziveki ezimbini ezizayo.
Enkosi kakhulu ke mamqwathi noncuthu ezindabeni ndiyakubulisa nawe mbukelo wami apha ekhayeni ndikwamkele ke kwiqonga lama leMozulu mna ke bethu ngegama ndikuthabile ke ndiyinswakazi yabathembu mvanje masiyiphawule ke yenjenje kaloku iMozulu mzonzundu umfanekiso wokuqala ke ngokugxila kakhulu ke ngokunwenwele kakhulu kwisiganeko kaloku zemvula nomoya nje kuwo wonke uMzantsi Afrika nawe uyabona apha ekhayeni uba noko kucwenge kamnandi indawo ezininzi ezithanda ukuzinza kakhulu kumbindi nawo wonke futhi umntlampu makuquka nje lonke futhi lapha ko-Free State indawo ezininzi ephondweni lonke laKwaZulu Natal amazantsi futhi impumalanga ngokunjalo lonke futhi elaphondo laseLimpopo ngokubanzi ke bethu masijongeni kaloku amaqondo wethu ke aphansi naphezulu sivule ngephondo lokuqala phondo eliphaya lona empuma kapa ndawo ke ezininzi imzontsundu ezithanda ukuzinza kakhulu kwintshona phaya nencam kwelaphondo unohlala phaa koRhafu kwasekuseni futhi kaladokhe komane Jamestown futhi lonkwanca kakhulu futhi ngela xesha lasekuseni amaqondo asephantsi ngo-3 degrees benje futhi ephondweni laseFree State kucwenge kakhulu lonke nje elapho nawe uyabona bakhaya noko phaa ngamamaqongo noko lameko phaa kooSasolburg ekuseni kuba amaqondo wabo kakhulu angaphantsi kweqanda de afike phaya kaloku kwingqele kakhulu ka-2 benje futhi umbukeli ephondweni ke laphaya entshona kapa ndawo ezininzi ke ezithanda uba kufuphi kakhulu nonxweme njengaphaa kooFredendal futhi ekuseni naphaya evostile kusabanda kakhulu phaya ngamafu kukubhudla okuqatha kakhulu komoya phaya ngo-10 degrees benje futhi kwelaphondo laphaya eNorthern Cape kwezo ndawo futhi ezinze kakhulu kwimpuma namantla kwelaphondo njengaphaa koKimberley futhi ekuseni ingqele kakhulu ngo-2 naphaa koKurumani Priska Diara futhi liqanda nje yonke intsasa yabo yangomso benje futhi kwelaphondo laphaya eNorthwest kwezo ndawo ezithanda uba sencamini futhi kwelaphondo njengaphaa koMahikeng futhi ekuseni ingqele kakhulu phaya ngeqanda naphaa koKlerksdorp kusabanda kakhulu umbukeli ngo-2 nantsi imozulu futhi ephondweni ke mbukeli laseGauteng apho sikhoyo thina ngawo lo mzuzu phaa kumantla futhi kwelaphondo njengaphaa koJamestown Pretoria Bonkonspit longqele kakhulu phaya nomoya obhudla ngokuqatha ekuseni ngamaqondo phantsi ka-3 nyuka nam ngokubanzi siphawule bethuna iphondo ke lapha eLimpopo ndawo ezininzi ezikumazantsi futhi nentshona kwelaphondo phaya koThabazime futhi qaba ngamafu kakhulu nengqele phaya ekuseni nasebilabila ngokunjalo kuyabanda futhi ngo-1 sehle njalo futhi sithe chu phaya ephondweni ke lasempumalanga indawo ezininzi futhi wena ozinze phaya kombombele ekuseni kuyabanda phaya iziganeko zengqele kakhulu phaya ngo-5 degrees naphaa kumantla kwelaphondo njengaphaya esikhukhuze ekuseni futhi sisithandathu vume ekhaya nam ke mbukeli wam kaloku ndiyivale ndiyisonke imozulu ngephondo lokugqibela ke eliphaya kwaZulu Natal ndawo ezininzi futhi ezikumazantsi kakhulu kwelaphondo kubanda ngeyona ndlela phaya koKokstad ngo-2 naphaya eThekwini futhi ingqele nje nenkwanca yonke iva kwedilala yabo yangomso mna ndikuthanda kangaka xeshele imiyoli kamnandi mawethu.